Ibn Almarhum Kiai Haji Abdul Rahim Asyadili beserta seluruh para asatid, sedaya pengurus Riyadul Jannah Korwil Batu, ini Pak Takim, Haji Takim, ya, Masya Allah ya, beserta seluruh tim hadrah ingkang mugi-mugi tansah pinaringan panjang umur, sehat walafiat, mugi-mugi tansah dibarengi barokah, amin Allahumma amin. Ingkang kula hormati para pejabat pemerintah baik sipil maupun militer, ingkang kula hormati sahibul hajah, keluarga Bapak Lestari dan Ibu Sriah beserta kedua mempelai, pundi mempelai nih, enten masa kalau rahmat ingkang mugi-mugi napa ingkang sampun dadi hajate Bapak Lestari lan Ibu dan juga mempelai, mudah-mudahan dikabul oleh Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kedua mempelai menjadi mempelai yang barokah, amin Allahumma. Sebagaimana dungane Kanjeng Nabi, barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa akhraja minhuma al-katsir at-tayyib. Allahumma mudah-mudahan nggih barokah lan insyaallah punya anak sing akeh, amin Allahumma. Mudah-mudahan anake akeh, putune akeh lan sae-sae, amin Allahumma. Itu doanya Nabi kepada putrinya, yaitu Ibunda Sayyidah Fatimatuz Zahra. Maka kita berdoa mudah-mudahan pokoknya kabeh ini barokah, diberikan wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, mudah-mudahan diparingi mawaddah wa rahmah wa sakinah semuanya, amin Allahumma amin. Para sepuh hadirin hadirat, muslimin muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh ingkang mugi-mugi dalu menika tansah pinaringan panjang umur, sehat wal afiyah, mudah-mudahan diparingi barokah, berkah umur, berkah ilmu, berkah amale, berkah rezekine, berkah bojone, jembar rezekine, kawatah rezekine, lunas utang-utange, sing amene banter mudah-mudahan ndang lunas. Modele ibu-ibu sing paling banter nggih. Insyaallah mulih lunas kabeh, amin Allahumma. Lunas cicilan-cicilane, lek wis lunas saged nyicil malih, amin Allahumma. Sing kagungan keluarga waktune rapi kok dereng rapi-rapi, mugi-mugi diparingi cedhek jodone, amin Allahumma. Sing jalar oleh istri solihah, istri ingkang neriman, dikai belanja 400.000 saulan cukup, amin Allahumma. Modele solihah kabeh niki nggih. Lek sing istri solihah mudah-mudahan sing jalar ingkang soleh, pengertian, jalar ingkang tanggung jawab lan orang medit, amin Allahumma. Sing wis rapi mugi-mugi ditambah anak putune soleh solihah, anak bojone qabul hajatih, amin Allahumma amin. Dan kita doakan Gus Ibrahim mudah-mudahan segera mendapatkan jodohnya, amin. Kalau penasaran wis khilbah napa dereng Mas Rahmat, mudah-mudahan ya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, amin Allahumma. Insyaallah oleh bojo ingkang solihah, perempuan wanita yang bisa menambah ketaatan suaminya, amin. Wanita yang bisa sareng-sareng berjalan menuju surganya Allah, amin Allahumma amin. Bu, langsung mawon sampean sampun ngantuk ah? Kula wae rada ngantuk Mas Rahmat ya. Jadi saya dari Tumpang di tengah jalan sampai Pendem kalau dekat Gus Rohim, ngantuk kula. Akhirnya kula mandek pindah nang sebelah, saya turun dari mobil ngopi riyen. Ngopi sak gelas, alhamdulillah nggih. Kula berangkat digawani
bojo kula kopi sak gelas. Allah rahmat. Tadi sampai kula iki lho kon golek ngantuk kopine sampun siap, subhanallah. Akhirnya temenan ngantuk nggih. Dadi tombone mudah-mudahan barokah. Amin Allahumma. Langsung mawon, suami istri kalau pengen bahagia, senang, mawaddah, rahmah niku kuncine 3. Ya, kalau sudah punya 3, dan ini saya sampaikan sakderenge kula rabi waktu kula teng Madinah kirang langkung tahun 2007 atau 2008, saya ada pengajian di hotel Madinah mriku nggih. Jamaah niku suami istri dari Indonesia. Dan saya sampaikan mirip dengan seperti ini. Wong niku sak bojo lek kepingin jadi rumah tangga yang enak, rumah tangga yang happy, mawaddah warahmah niku perlu 3 niki wau. Lah kalau ndak ada 3, inilah biasanya yang menyebabkan banyaknya perceraian nggih napa nggih? Koyok dianggap gampang ae perceraian nggih napa nggih? KUA niku kalau laporan orang perceraian itu begitu banyak hadirin. Kalau saya berpikir ini gara-gara mesti nih harusnya sakderenge rabi niku wonten pendidikan tentang perkawinan atau pernikahan. Cek ngerti hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Telu niki napa? Sing pertama, suami istri kalau pengen bahagia harus saling sayang dan menyayangi. Allah rahmat. Sing lanang sayang nang sing wedok, sing wedok sayang nang sing lanang. Kalau sudah punya satu ini, maka panjenengan punya satu tiket untuk menuju kebahagiaan rumah tangga. Niki sing pertama. Apa kata Nabi Muhammad SAW? Perintahnya Nabi, tazawwaju al-wadud kata Rasulullah. Sampean kabeh niku lek rabi kata Rasulullah, menikahlah panjenengan semua dengan seorang wanita al-walud, wong wedok sing gampang manaan. Allah rahmat. Dadi wong wedok sing anaknya akeh niku barokah nggih. Dulu saya berpikir loh hadis ini gimana caranya kita bisa tahu. Nek kate golek bojo niki Bu, golek bojo sing gampang mana niku barokah. Allah rahmat. Setahun meteng. Engko pas duwe anak niku kapok aku. Kapok wis. Sejak kate wis lorone kaya ngene wis gak kate meteng maneh. Oleh rong wulan meteng meneh nggih. Ya apa keperucut sama nggih. Kalau ceritane wong hamil keperucut niki nggih napa nggih Bu? Enjene kapok-kapok ibu kalau saya ngatakan bukan kapok Lombok tapi kapok-kapok ibu kapok kalau ngene gak kate duwe anak meneh tapi ternyata juga meteng meneh. Mana soro meneh sik kurangnya terus gak kate loro cukup ben mana meneh nggih. Maka wanita yang anaknya banyak niki sing gampang meteng niku wanita yang barokah. Allah rahmat. Ono sing takok, "Ya napa caranya tahu, Beb?" Bagi yang di sini yang mau nikah sing Joko akeh niki. Ayo sing Joko lho kok sing ngoten wis rabi. Allah rahmat. Ya, selek kate rabi gimana caranya? Sampai lihat keluarganya. Dulur-dulure Pak lek buleke, Pak ibunya, oh iki dulure Beb anake 8. Dulure meneh anake 7. Sing kono Beb anake 13. Waduh. Niki barokah hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Wis ndang-ndang rabian perempuan yang seperti ini. Insyaallah barokah. Kata Nabi yang pertama walud, yang kedua wadud. Nikahlah sampean dengan wanita, dengan istri yang bisa menyayangi panjenengan. Allah rahmat. Dadi golek bojo niku sing sayang. Kenapa? Karena hadirin yang dimuliakan oleh Allah, rumah baiti jannati, rumahku surgaku iku lek bojone niku sae hadirin.
Omah niku rasane surga lek sing wedok solihah, sing lanang soleh. Maka rumah baiti jannati, rumahku surgaku, bukan karena catnya duluk sketilek. Belum sama. Rumahku surgaku bukan karena rumahnya di perumahan Araya, rumah mewah, mepet sawah. Allah sama. Bukan hadir. Rumahku surgaku bukan karena mobilnya Alphard jejer-jejer. Bukan hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Rumahku surgaku niku lek bojone sae. Nggih napa nggih? Sing lanang teko, masya Allah. Sing wedok niku lek ketemu sing lanang selalu bibirnya senyum. Wong sama. Jadi lek sing lanang teko niku mesti sing lanang ditelepon, Pak. Saya minta tolong. Napa Bu? Sampai lek dereng mulai teko omah 1 jam, setengah jam, telepon saya, Pak. Lho napa? Wis dah, Pak. Akhirnya sing lanang penasaran. Ditelepon, Bu, saya OTW. OTW ini kenapa, Bu? On the way. Allah sama. Saya menuju rumah, Bu. Ngerti. Barang sing wedok eru sing lanang kate teko. Oh, wadus. Mariatus niku gawe deodoran niku masya Allah nggih. Gawe Rexona sing merah muda. Wong sama. Mari ngono rambut niku gawe sampo Mustika Ratu yang bayam. Wong sama. Mari ngono iku rambute rontok lah nggih. Mari ngono rambut niku gawe vitamin rambut napa Beb? Makarizo. Wong sama. Sing warna oranye. Macam-macam. Sing lanang teko gawe wedak niku, wedak napa Beb? NYX. Wedak NYX. Mari ngono sing lanang kali teko gawe Aisido merek Forever. Wong sama. Seberapa sampeyan, Bu? Ngerti kabeh iki. Modele langganane Aster iki. Wong sama. Mari ngono gawe napa niku? Eyeliner mereknya Makeover. Wong sama. Wis kabehne lengkap. Niki nyambut sing lanang. Gawe pakaian niku sing bersih, nyetrikone niku dikasih wewangian. Masya Allah. Sing lanang kate teko dupo disiapkan, dupo kemanten. Wong sama. Ya bondo nggih. Mampu badannya niku dupo, gak lali tuku jeruk purut di Jalan Wiromargo Malang. Wong sama. Jeruk purut mau dipurut sih, seret di tempat tidur, delek lepek, delek nisore tempat tidur. Tidak lupa sedap malam diketok tengahnya delek banyu. Subhanallah. Iki lho wong wedok solihah. Allah sama. Aduh, pondone Beb lho sedap malam nek sampean tuku ndek kulake nek 10.000, Bu. Allah sama. Subhanallah. Sing lanang teko niku ambek bersih, pakaiannya bersih. Tempat tidur spray itu setiap seminggu ganti. Allah sama. Ya diumbah, Bu, diumbah. Lah sampean mosok spray 2 wulan gak ganti-ganti. Mambu iler wis ya Allah. Kata Nabi ya napa nggih? Ganti. Terus sing lanang teko disambut dengan senyum. Waalaikumsalam Mas. Ngoten nggih. Ini insyaallah sampe lek bojone kaya ngoten. Sing lanang niku dawa umure. Allah sama. Ya, bakal panjang umur, seneng tok, darahnya gak tahu tinggi tapi normal terus. Allah sama. Karena punya istri yang seperti ini. Ini spesial. Contohnya siapa, Beb? Contohnya juga wanita-wanita yang hadir saat ini. Allah sama. Ini kabeh solihah kabeh. Amin Allahumma. Ojo sampai keliru nih. Ada golongan lain. Siji ana siji meneh wong wedok. Lek sing lanang teko niku mulai isuk sampai sore kelambine 3 dino gak ganti dastere siji. Wong sampean. Mari mau masak wis ngono suwek kabeh. Jahitane mendek kene tok. Mambu bawang putih.
Mari gawe sambal geprek wong sampean. Mari ngawene mek keweringetan ya Allah gak keramas 3 dino. Rambutnya digelung-gelungi 3 dino gak dibuka. Wis ngono kuyuan pisan. Ya Allah, wis kaya ngene niki apes nggih wong sampean. Ya Allah, nemu sing lanang. Ya Allah, ketemu sing lanang assalamualaikum. Waalaikumsalam salaman wis ngono ngamuk pisan. Ya Allah, akhirnya masuk kamar. Lek pengini ku kamare dipateni lampune. Gak lupa wajahnya nggawe masker pisan. Motone dikai timun pisan. Wis sing lanang kate buka lampu, aku bilang masyaallah. Niki bojoku tak gendruwo niki nggih. Kuntilanak niki nggih. Hati-hati Bu, hati-hati ya Allah. Ini Nabi Muhammad yang mengatakan idza ra'aha sarradhu. Apabila seorang suami melihat istrinya, maka istri akan berusaha menyenangkan hatinya suaminya. Allahumma shalli Muhammad. Lah niki ana meneh wong niku wong wedok sing senyume iku mek tanggal 6. Enten apa enten? Lek wis koyo tanggal 17 iki wis biasane arang-arang nggih. Lek tanggal 1 niku Masya Allah sing larang durung teko niku wis senyum. Dinteni Masya Allah Mas, kesel Mas, Mas tak pijeti. Niki wis tak siapno wedang jahe sampai niku kayak masuk angin. Wong sampean. Muareng ditakoki pundi Mas, wis gajian ngoten. Giliran tanggal tuwek sing lanang teko ditutup lawange. Dikunci pura-pura tuh ditutupi bantal. Mari sing lanang teko assalamualaikum gak direken. Assalamualaikum gak direken sampai assalamualaikum dibuka ngelam ngamuk gak salam-salaman. Oh picin tak kali tukokno metu gak mikir bojone masak dawa nggih beras ora enek dawa niki wau ceramah sak jam wong sama. Lah sing koyo ngene iki bojone cepet mati wong sama. Gak kuat hadirin ya Allah, maka rumah tidak bisa menjadi surgaku kalau adanya seperti ini. Makanya wong lanang sing paling untung iku wong lanang sing duwe bojo wong wedok solihah. Niku untung wis kata Nabi, mastafadal mu'min ba'da taqwallah khairan lahu min zaujatin solihah. Setelah takwa tidak ada yang lebih hebat manfaatnya, lebih hebat kebaikannya, lebih hebat khasiatnya, lebih hebat membahagiakannya yang melebihi seorang istri yang solihah. Allahumma shalli Muhammad. Subhanallah, wedok solihah ngoten. Juga wong paling apes niku lek duwe bojo gawanyang niku apes-apese Pak. Wis ganyang elek pisan. Innalillahi wa inna ilaihi. Wis ngono taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Entenono tahlile Allah sama. Ngono tok ndak kuat hadirin. Rumahku surgaku. Itu kalau si istri punya suami yang soleh. Nggih napa nggih? Rumahku surgaku lek sing lanang duwe bojo salihah. Tidak ada yang lebih bahagia, yang lebih manfaat melebihi seorang suami punya istri solihah. Juga tidak ada yang lebih hebat bagi seorang istri melebihi memiliki seorang suami yang soleh. Nggih napa nggih? Podo-podo hadirin nggih. Podo gak melu wedok tok. Wong lanang ya ngono. Sing wedok bersihan forever sembarang kalir. Sing lanang mari kerja teko omah keringetan kabeh gak ate adus. Innalillahi wa inna ilaihi. Ketayake gak tau dicukur. Waduh. Iki naudzubillah sudah nggih. Mambune gak enak. Wis ngono sukane ngene. Niku sing wedok ya gak kuat ya Allah. Nabi Muhammad itu tidak seperti itu hadirin. Nabi Muhammad itu podo-podo ngergani. Kita kadang-kadang menuntut wanita untuk seperti itu, tapi sing lanang gak njogo. Niki wong lanang kaya ngene, njok disuntik banyu dawet wong sama. Nggih napa nggih? Bahaya enggak? Nabi itu pernah katanya mlebu omah niku Nabi cari air ya digentong. Kenapa? Genakno rambutnya. Lho kenapa ya Rasulullah? Kayak katanya nemu sinten. Saya mau nemu istri saya kata Rasulullah. Allahumma shalli Muhammad. Lagi saya kena ditiru, Pak. Sampai kalau mau masuk rumah, sebelum rumah itu lek iso mandek kok pom bensin. Allahumma shalli Muhammad.
Kak ngono mandek kok Alfa. Kenapa, Beb? Sampai nggawa sabun cuci muka dulu, kayak deodoran. Di motor atau di sepeda motor ono kaos yang bersih, diganti dengan yang baru nemui istri dalam keadaan yang terbaik. Sing wedok ya ngono bakal sip hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Niki sing sae. Maka wong lanang wong wedok saling menjaga, gimana caranya saling menyayangi. Tapi rumah juga bisa menjadi baitinari, rumahku nerakaku, kalau salah satu pasangan yang ganyang. Gini apa nggih? Ono biasane wong lanang iku lek mulai gak langsung mulai, Pak. Mulai kerja niku mampir warung kopi. Mampir warung kopi, tanggane lewat, "Lho, Cak, sampean kesel-kesel kok gak langsung mulai?" Wis aku apa? Ndek omah ana mak lampir ngoten. Ndek omah ana mak lampir, tanggane bingung sopo mak lampir iki. Barang lewat omahe ternyata bojone lagi nyapu. Nggih. Sing wedok lagi nyapu, ditakoki ambek tanggane, "Apa, Bu?" Ngenteni grandong gak teko-teko. Nggih. Sing wedok mak lampir, sing lanang grandong. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ono lho, Pak, saya ini sering ketemu pasangan-pasangan rumah tangga yang tukaran toh. Ya Allah, kula niki bingung. Tak nasihati loh. Asalkan nurut nasihatku loh, pasti bahagia. Nah, mungkin enggak, karena yang saya nasihati ini ajarannya yang diajarkan Nabi Muhammad SAW. Tapi kadang-kadang enggak gelem hatinya. Jadi pendino tukaran toh. Enggak ada sayang menyayangi. Sing lanang teko ngamuk, sing wedok ketemu sing lanang ngamuk. Nggak ada yang ngalah sama sekali. Jadi pendino ngamuk-ngamukan toh. Apalah artinya suami istri kalau seperti itu, hadirin? Mungkin apa nggih? Kok ono wong rapi golek ngamuk niku lho. Pak kok gak sumpah nggih? Nggak seperti itu, hadirin. Wong rapi niki golek ya napa carane nggih. Yang perempuan yang dulunya ini putrinya Bapak Lestari nggih. Iya betul, yang putri anaknya Bapak Lestari. Yang putra ya. Oh ya, apa carane? Berarti sing wedok niku asale melok ibu biyen seneng, ketika diambil ikut mempelai laki-laki lebih seneng. Niki saya yang asalnya di bapak ibunya disayangi sampai mengambil dengan kalimatillah, dengan amanah dari Allah. Muliakan istri niki. Wow, kata Nabi, hubbiba ilayya min dunyakum salat. Saya ini dicintakan ke dunia niki mek telu do apa? An-nisa, dicintakan kepada dunia untuk saya ini memuliakan seorang istri. Allahumma shalli. Iki Nabi Muhammad dari zaman biyen niku wong wedok gak tapi dimuliakan, direndahkan. Nabi datang mengangkat harkat martabat seorang wanita. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Itu Nabi Muhammad, hadirin. Lah kita juga harus seperti itu. Rabi niku ngoten, hadirin. Sampai harus bisa buat ya nopo carane bojoku ini di dekat saya dia lebih happy daripada dulunya. Ini yang diminta ya hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Lek wis koyo ngono baru sampai bisa jadi keluarga yang hebat. Jangan sampai tukaran tok. Sakno anake hadirin. Ada yang 20 tahun lho rabi. Pendino iki tukaran tok. Ya Allah, ngono ya kan. Sik tahan ae. Sing lanang ngono, sing wedok ngono, pendino iki tukaran. Saya nasihati, Mbak. Sampai niki harus ngalah. Ngalau ta. Wong wedok iku kudune dadi bumi, suami itu jadi langitnya. Kalau perempuan bumi, laki-laki langit, maka hujan akan turun ke bumi. Kolaborasinya saya. Tapi lek sing wedok ambek sing lanang padha dadi langite, endi bumine? Ngene nggih hadirin. Kalau semuanya jadi pemimpin, mana bawahannya? Tidak bisa hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Gimana caranya? Wong wedok niku tempat tetap dia di bawahnya laki-laki. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Seorang laki-laki itu adalah pemimpin bagi seorang istrinya. Seorang laki-laki niku imam bagi seorang istrinya. Maka jadilah seorang laki-laki yang baik. Apa kata Nabi Muhammad SAW? Jadi orang lain kata Nabi, ana khairukum li ahlikum. Khairukum li ahlikum wa ana khairukum li ahli, kata Rasulullah. Yang terbaik di antara kalian, kata Rasulullah. Wong lanang sing paling apik niku wong lanang sing paling sae nang keluargane. Sing paling sae nang bojone. Jadi kalau kita mau lihat ukuran wong lanang apik iki tonton nang keluargane ya napa? Kudu nang wong liya lho nggih. Lek nang wong liya iso apik. Tapi nang bojo belum tentu. Tapi kalau ada seorang laki-laki nang bojone apik, iku wong lanang apik. Allahumma shalli.
Apa kata Nabi? Wa ana khairukum li ahli, dan saya adalah sebaik-baik suami, sebaik-baik kalian kepada keluargaku, kata Rasulullah SAW. No contoh mawon, Nabi Muhammad niku nate hadirin, Nabi Muhammad SAW, dan ini sifat laki-laki yang paling disukai oleh seorang istri. Apa beb? Neriman. Nabi Muhammad ini pernah masuk rumah Siti Aisyah dalam keadaan lapar. Melbu oma terus takok, ya Aisyah, tokno panganan di pawon. Siti Aisyah lihat makanan di pawon gak ono panganan. Daging beb, tidak ada daging. Kambing, orang anak kambing. Gulai, gak ono gulai. Sate, tidak ada sate. Yang ada cuma roti yang sudah atos. Semerap roti atos, Bu. Yang pernah umroh insya Allah, kalau dia pernah nyoba roti di Arab tahu Pak, roti di kiri gak ono sing atos. Kalau roti yang di Arab dari gandum ini Pak, sampai jarno petang jam ini Pak tungkete satpam lu sama sampai tutup semaput wong ini Pak. Itu roti ada ya. Jadi saya kalau dulu kadang gak duit mangan wis terluwe entek mangan roti atos ini. Tuh aku catatan suara gimana biar enak, dikei banyu ya, kasih air dikit rodok lentur baru dipangan. Ini yang ada cuma roti sama cuka di zaman Nabi ini. Di omai Siti Aisyah ini ono roti ambek cuka tok. Roti ini wis atos pisan. Akhirnya Siti Aisyah ini ndak enak kabeh, mosok rek Nabi Muhammad dikei roti ambek cuka. Bahasa orang Malang, mosok bojoku tak kei sego ambek cuka. Kira-kira pantes sama mboten? Ibu-ibu, bojo sampean mulai kerja sampean kei sego ambek cuka, ngamuk napa mboten? Alhamdulillah jujur nggih. Ya Allah, ini ibaratnya seperti itu, roti sama cuka. Akhirnya Siti Aisyah mengeluarkan makanan niki wau sambil nggak enak kabeh. Mosok Nabi Muhammad, tapi Nabi yang minta. Ketika Nabi Muhammad SAW melihat Siti Aisyah, ditonton ibunda Aisyah, loh, Siti Aisyah ini modelnya sedih, nggak enak, sungkan kepada saya. Nabi itu hobine nyenengno bojo. Itu Nabi Muhammad SAW. Ketika melihat yang teko niku roti sama cuka, Nabi melihat Siti Aisyah maca bismillah dipangan Pak, roti dikei cuka dimakan sama Rasulullah SAW. Setelah mangan gak asal mangan, apa kata Nabi? Ni'mal idam al-khal ya Aisyah. Hei Aisyah, paling enak itu niku adalah cuka hei Aisyah. Allahumma sholli niki lho Nabi Muhammad SAW. Bayang no Bu, dikei cuka paling enak itu niku cuka ya Aisyah. Apapun kalau tidak ada cukanya kurang. Allahumma sholli. Iki lek kula tak tambahi ya, hidup mangan kabeh iki gak ono enak lek gak ono cuka. Bagikan hidupku yang tidak akan enak tanpa engkau. Allahumma sholli. Langsung lek wong lanang kaya menang ibuke. Iki wong lanang nggih. Maka dari sini bisa banyak psikologi, ilmu psikologi yang bisa kita ambil. Di antaranya apa? Bahwa bapak niki urip niki mesti katik logika. Nggih napa nggih, Pak? Ibu-ibu niki hidup mesti pakai feeling atau perasaan. Nggih napa nggih? Itulah kenapa ibu-ibu biasanya sepeda motoran ritinge kanan menggok iki. Allahumma sholli. Jadi saya tidak kaget kadang-kadang. Saya kalau ada oh iki pasti wong wedok niki. Saya ngalah. Kalau yang perempuan seperti itu tak delok wong wedok, nggih ngono tok wis kula nggih. Karena dia mengedepankan perasaannya dia. Dia anggap kosong dalan iki wae. Kosong. Ditotul tekan mburi noso sampean. Nggih. Dan saya kalau lihat seperti itu mesti oh wedok iki mboten napa-napa wis maklum Allah rahman. Karena memang dia feelingnya itu lebih kuat, otak kanannya lebih kuat. Kalau orang lanang enggak lah jadi ini. Orang lanang logika. Tapi orang laki itu diminta untuk mengerti seorang perempuan. Kenapa? Karena ketika diciptakan perempuan itu khuliqna min dhil'. Perempuan itu diciptakan dari tulang rusuk. Tulang rusuk yang di mana? Yang di sini ya. Di sini tulang rusuknya. Kenapa kok enggak di kepala? Ya. Kok enggak ndek nisor, kok ndek kene? Karena di sini ini untuk dilindungi dan disayangi. Allah sama. Iku wong wedok nggih. Terus gimana, Beb? Niki contoh mawon, nanti lain-lainnya sampean kiaskan. Ini ilmu psikologi. Wong wedok kadang sukaane takon nang lanang, "Mas, aku apik nggih klambi iki apa mboten?" Nggih napa nggih? Nggih napa nggih, Bu? Ini ibu-ibu biasanya seperti itu. "Mas, aku apik andi. Aku kate kondangan RJ, iki ono kelambi ijo, ono kelambi abang misalnya." Itu logikanya orang laki biasanya.
apian ijo ngono tok wis. Mas iki apik ya Mas? Apik. Ya napa nggih? Wani ngomong gak apik. Gak oleh jatah ngomong sama. Nggak mungkin hadirin. Padahal yang diminta perempuan itu bukan itu. Gak, wong wedok itu luwih ngerti api apa gak luwih ngerti. Terus gimana beta ajari? Ini rahasia, saya beritahu. Kalau ada perempuan tanya seperti itu, Mas, aku gitu bikin api ah. Saya Bu, sampean coba mundur tolong langkah tak tonton lah iki lho. Sampean ngedebo kono Bu. Modelnya sampean nek kudung iki gak tepat, kudung ijo padahal gak ngerti sih nggih. Cuma ini yang ditunggu perempuan. Wong lanang gak mulai ngerti ya. Tidak sampai meraktek lagi nama itu. Istri sampai akan menjadi istri yang sangat cinta kepada sampai. Mau sama. Mari ngono wis mari nyoba sih Bu, cobaan sing pakaian situ aku tak nonton. Iki lho. Artinya apa? Perempuan itu needs attention from their husband. Allah sama. Understand? No? Perempuan itu membutuhkan perhatian dari yang laki hadirin. Sedinten ini ku perhatiannya kudu pakaian api. Oh wedok luwih ngerti kodong ijo iku luwih apik. Sama. Kok nek sing kodong ijo. Ya, sudah tahu orang perempuan ini sudah ahli. Ini perempuan ada lagi apa web? Kamel kesno kabeh ne. Wong wedok kadang cerita, sambat, Mas, aku punya mayo opo, aku ngene. Iku wong lanang logikanya apa? Ya wis Bu, sampean ngene yo, sampean ngono. Bukan itu yang diminta istri, Allah sama. Lek ana wong wedok niku curhat to nang sampean, itu mereka lebih tahu cara menyelesaikannya. Sing diminta oleh istri niku sampean ngerungokno dengan perasaan dan telinga. Niku tok wis. Gak usah jawab ya, aku ngene. Oh, iya. Aku ngene Mas. Oh, waduh. Lek susah, berbes milih. Lek seneng guyu, ngoten hadirin. Itu yang diminta. Bagaimana kita seorang suami itu mendengar, dan ini dilakukan oleh Rasulullah SAW. Kalau gak asalan dalilnya enten. Apa dalilnya? Suatu saat ibunda Sayyidah Aisyah niku ketika di rumah kepingin nonton, waktu itu Siti Aisyah belum terlalu dewasa, kepingin nonton ono arek cilik-cilik dolen ning ngarepe omah. Ya Rasulullah, saya pengen lihat anak-anak itu bermain ya Rasulullah. Oh iya ya Aisyah, ditelek dhuwure ngene mana Nabi Muhammad, diangkat sama Rasulullah. Sehingga Siti Aisyah itu melihat, setelah selesai, wes Aisyah, dereng ya Rasulullah, masih melihat hadirin. Artinya di sini kita tahu Nabi Muhammad SAW itu benar-benar punya waktu dan tahu bagaimana memperlakukan seorang istri. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah ini kadang-kadang nggak dianu. Contoh lagi Nabi Muhammad ketika waktu itu istrinya yang diajak namanya Siti Maimunah. Kata lungo, waktu yang keluar itu diundi, yang keluar Siti Maimunah. Akhirnya Siti Maimunah itu mau naik unta. Semerap unta Bu. Wong lek kate numpak unta niku mancik dhisik napa mboten? Pengalaman numpak unta niki ya. Mungkin yang umroh sama saya yang dulu-dulu insya Allah tahu numpak unta. Nggak tahu sampean jenengan ada unta ya? Kabut ya, sama. Subhanallah. Kalau naik unta niku ono panci aneh hadirin. Kata Nabi, sebentar ya Zulaikha sampean. Sebentar ya Siti Maimunah. Apa kata Nabi? Nabi niku longgongnya tenan hadirin. Nabi niku duduk seperti ini. Sampean munggah nang sikilku sik. Allahumma shalli. Akhirnya kakinya mancik ke Nabi Muhammad dulu, baru istrinya naik ke unta. Ini menunjukkan bagaimana perhatiannya Rasulullah SAW terhadap istrinya. Lah wong lanang sakniki lek ngomong nang bojo ini kadang-kadang ndak tapi gelem apa sama. Ini bahaya. Tapi lek nang wong liya wapi. Ini problem yang terbesar hadirin yang dimuliakan Allah. Yang paling berhak untuk mendapatkan waktu kita, kasih sayang kita setelah orang tua kita, setelah ibu bapak kita adalah istri hadirin bersama. Niki yang penting. Maka betul pendidikan rumah tangga mudah-mudahan niki terekam insya Allah mempelainya mendengar. Amin Allahumma. Jadi kalau pengen bahagia, ini yang pertama pulau singkat nih. Yang pertama tak jelas no. Nanti yang lain-lainnya saya singkat, tapi saya gabungkan. Ini penting hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Wanita, bagaimana caranya dia membuat senang suaminya? Suami, yuk nopo carane perhatian nang sing wedok. Kalau Nabi Muhammad tadi dikei roti ambek cuka, apa kata Nabi? Saenak-enak itu tuh
cuka. Sampean praktekno Pak, gimana Beb? Sampean kok mulai teko kerja bojone masak sego rawon, terus rawone asin kakean uyah misalnya, nggih. Sing wedok niku rupane lali nonton sinetron ya. Uyahe niku kakean. Sampeyan kok mangan uyahe kasinen ditakoki mbek sing wedok, "Mas, ya napa masakane?" Oh, enak, Bu. Mau sampean. Sik ditakoki, "Temen Mas, enak Mas?" "Oh, enak." "Mosok sih?" "Iya, Bu. Gak tahu aku masak rawon koyok masakan sampean sing niki." Ngoten nggih. Nek takoki, "Kok iso Mas?" "Iya, kasinen." Wong sampean nggih. Subhanallah. Ini Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad itu pernah beliau Siti Aisyah keliru katanya gula, keliru ngei uyah. Ini Nabi Muhammad pernah kejadian. Siti Aisyah kayak minuman katanya gula, keliru ngei uyah, wasin. Dan diantara Nabi Muhammad diantaranya Nabi itu kebiasaannya kalau minum sering segelas berdua dengan istrinya. Jadi mari Siti Aisyah Rasulullah ya, atau Rasulullah Siti Aisyah. Kalau Nabi minum mesti separuh dikasih Siti Aisyah. Ini Nabi Muhammad ya. Ini bisa ditiru hadirin. Sampai jalan berdua, tuku siomay sepiring berdua. Allah Muhammad. Sendoke loro nggih. Makannya berdua niki romantis. Ojo dewe-dewe nggih. Beli berdua. Masak makan berdua. Ini Nabi Muhammad seperti itu. Atau sampai makan kayak sing wedok. Lah Siti Aisyah ini kebiasaannya Nabi selalu diberikan. Waktu itu, waktu keliru uyah, Nabi itu diombe dhewe. Siti Aisyah bingung loh, kok dungaren Nabi gak ngeki kula. Ya Rasulullah, saya Rasulullah. Tetap diombe mek Nabi. Ya Rasulullah, saya Rasulullah. Tetap diminum sama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai ping telu, berhubung ping telu masuk. Ya Rasulullah, saya Rasulullah. Akhirnya tetap dikekno, barang dikekno langsung diuntakno. Biar nggih, ternyata mau ngasih garam, ngasih gula, keliru uyah. Nabi nggak pengen menyakiti hati istrinya karena mungkin lali atau lupa, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Lalek sing lanang wis masya Allah ya kaya ngono, sing wedok ojo sampai saenake dhewe. Nggih napa nggih? Sing lanang apik, sing wedok saenake dhewe, bahaya, hancur hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Sing wedok apik, sing lanang karepe dhewe, hancur hadirin. Masing-masing, makanya bahasa Jawa garwa sigare nyawa. Jadi dua-duanya ini bagaikan dua gerbong yang disatukan kemudian berjalan di satu rel. Ketika ini ke kanan, kanan, kiri, kiri, bareng hadirin, hidup dihadapi berdua, saling sayang menyayangi. Ini yang pertama. Yang kedua apa? Yang kedua, saling percaya dan menjaga kepercayaan. Ini yang penting. Dan nomor dua ini yang sekarang banyak diabaikan sehingga perceraian di mana-mana. Gini ngomong nggih. Iki kacau. Dipercaya gak iso njogo kepercayaan. Sing wedok dipercaya ternyata selingkuh. Innalillahi wa inna ilaihi. Sing lanang dipercaya selingkuh. Innalillahi wa inna ilaihi. Ini yang penting hadirin yang dimuliakan Allah. Hati-hati. Hati-hati dengan yang kedua ini. Wis rabi dulu hadirin. Ojo terpengaruh. Ya, rumput tetangga lebih hijau daripada rumput di rumah. Tolong sama. Ono sing ngono? Ono sing ngono? Kalau sampean duwe rumput gak dimes sama nggih. Akhirnya garing hadirin ndak ya. Ini kenapa masalahnya? Biasa wong niku lek sing halal iku setan ndak ngikut, nggak dipolesi sama setan. Tapi lek sing haram iku ambek setan dipolesi. Juga madu. Kenapa? Supaya kita lebih nikmat, lebih nikmat, lebih nikmat. Padahal ya podo hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Ini jebakan setan. Maka Allah mengatakan inna kaidahunna azim. Sesungguhnya tipu daya wanita itu sangat besar, ya, gede sekali. Setan kalau sudah kalah, gak iso nggodho wong, maka jalan terakhir akan menjadikan wanita sebagai senjatanya. Nas'alullah salama wal afiyah. Maka dari itu hati-hati ibu-ibu. Seorang perempuan itu hati-hati sampai dadi wong wedok sing saged njogo. Jadi perempuan contohlah Sayyidah Fatimah Zahra. Sampeyan wis rapi yo niku sampeyan bahagiano. Suami sampeyan seneng no. Bahagiakan mereka
berdua nih sing seneng cokon kepercayaan, saling menjaga kepercayaan. Ini zaman sekarang perceraian gara-gara ini tidak dijaga, hadirin. Lo kok tahu kata banyak yang datang masalah ini nih akeh. Ya napa kenapa? Sing lanang apik, duwe gak tahu ukuran, mobil, omah, segala macam. Ternyata sing wedok selingkuh. Enten apa enten? Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Hati-hati ya. Ini tidak masuk surga yang seperti ini, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Niki yang nomor 2. Yang nomor 3, apa yang paling penting dalam rumah tangga? Saling meminta maaf dan saling memaafkan. Biasa nggih sak bojo niku saling meminta maaf. Sing wedok setiap saat minta maaf kepada yang laki, sing lanang jaluk sepuro nang sing wedok. Ini hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Ada satu kejadian, seorang istri solihah, ono siji wong lanang bojone mati di Jawa sini ya, bukan jauh-jauh, waktunya dekat. Ketika bojone mati, hadirin, nangis. Padahal sebelumnya dia pernah nikah, bojone ya, terus bisa. Terus nikah sama perempuan ini, bojone mati, nangis. Ditakoni ya mbek wong sing nyambangi, Ustaz niki. Sampeyan kok bisa, Ustaz? Kok sampai nemen sama lah iso rabi meneh. Kok nangisnya kok seperti ini, kenapa? Diceritakan, lho benten niki. Ya Allah. Yang seperti ini mungkin sudah limited edition nih, Bang. Nggih. Niki produk terbatas lho. Kenapa bojo sampean niki? Bojo kula niki setiap, seperti saya ceritakan tadi, setiap saya mau pulang selalu saya telepon. Saya sudah dekat sama rumah, ibu istri saya selalu mandi adus, anak ini didusi kabeh, jam berapapun dia memakai pakaian yang bersih, wajahnya bersih, menyambut saya di depan rumah. Walaupun tekoku niku tengah wengi jari sing lanang. Dan ini bukan saya yang minta, istri saya yang minta. Allah Subhanahu. Lah lek wis kula teko, kula disambut, saya masuk kamar mandi niku disiapno anduk kula. Saya masuk kamar mandi kula dinteni nek ngarepe jeding. Bayangkan hadirin, ana bojo sakniki ngenteni sing lanang ngarepe jeding. Di sing ora ditinggal turu nggih. Waduh, mangkane gak salah lek nangis-nangis iki wau. Terus ya setelah saya dari kamar mandi, saya dikei mangan, digawanakno, terus kula dikancani mangan sampai saya tidur, semua seperti itu. Dan itu setiap hari tidak pernah absen.